And Jürgen, being in this fight now and with this experience now, do you see yourself being able to go all the way now? Jürgen, jetzt wo du wieder zurück bist mit diesem Sieg, glaubst du, dass du imstande bist, das Turnier zu gewinnen? Naja, wenn ich es mir nicht zutrauen würde, dann würde ich auch nicht mitmachen. Also, eine ganz klare Antwort. Yeah, if I wouldn't believe it, I wouldn't even be here. So I'm part of it, and of course, it's clear. I want to win. Rob, you were oozing confidence in the build-up for this fight. You really believed in it. How do you feel right now? Yeah, I think that, of course, any fighter that hops in the ring, you have to have complete confidence in yourself. He was just a better man than me. You know, he had a great control of distance, and his timing was just it was really hard to get away from. You know, I throw something, I try to change up speeds and things like that, and he just he catch me at the end of the shot and just wait for the exact moment where I'd be open to throw it. So he was just, like I said, the experience was tough to get around. Did that surprise you? Absolutely, yeah. He was very fit. He was in very good shape, and not necessarily the speed that surprised me, but the timing. You know, and the timing and his he kept his composure through the entire fight. So you know, he kind of kept that same pace and same level. So it was, like I said, he's a great fighter. And how was it looking back on the build-up for the fight? How was it for you to be part of this tournament? Yeah, it was great to be a part of the tournament. You know, it was definitely first class the entire way. You know, this tournament is doing everything right. So definitely an honor to be part of it. And Derek, what kind of thoughts are running through your head right now? Did Jürgen surprise you as well? Well, I mean, I wasn't so surprised. I mean, I think he did everything I thought he would have did. I mean, he did the same punches that I thought he would have thrown. You know, he did good. I mean, he was on point. I mean, he was able to keep his composure, I believe, and that I think made the difference opposed to Rob had shots, but he kept reaching a little bit, you know, and Jürgen, I mean, he did exactly what I thought he would do, but, you know, it was good. I mean, he threw the body shots, he was really strong. He didn't throw me in the jab, but, you know, he threw the up jab like I knew he would throw. It was okay. Sometimes you get it, sometimes it was life, man. You know, you go in every day wanting to win, wanting to desire to win, but at the same time, you don't get it sometimes. Derek is training one of the best, in my opinion, one of the best trainers in the world, and trains many world champions, including Errol Spence, arguably one of the pound greats at the moment. So I think that it's very good hands. I think really the difference was tonight was experience. I said it before you got up there. The shots that Jürgen threw, the variation of shots, the time, the distance. You know, I'm sure you'll be back, and I'm sure you'll be another world champion. Yeah, without a doubt. Yeah, so Kalle was saying that Kalle hat gesagt, dass der Unterschied heute mit Sicherheit die Erfahrung war, und um das ein bisschen auch in Perspektive zu setzen, Derek ist also einer der besten Trainer der Welt, und er trainiert unter anderem auch Errol Spence Jr. und man weiß, wie gut Errol Spence Jr. ist. Der Unterschied war einfach die Erfahrung heute, die Distanz, die Variation, die Jürgen in den Ring gebracht hat, und das hat ihm den Sieg auch gebracht. Danke. Ich muss auch dazu sagen, dass für mich Jürgen Brähmer heute die beste Leistung, die ich von Jürgen Brähmer gesehen habe. Das war die beste Leistung heute. Also nie so eine Leistung von Jürgen Brähmer gesehen. Ich habe schon ein paar gute gesehen, aber heute war für mich die beste. Yeah. Kalle also adds that this was definitely the best performance he's ever seen of Jürgen Brähmer. He has seen some great performances of him, but today was the best. Did that surprise you, Kalle, being 39 years old? Anything would have not surprised me today. Also nichts würde mich überrascht, weil man weiß halt nicht mit 39, und mein Jürgen hatte echt Pech im letzten Kampf. Ja, der hat geführt gegen Cleverly. Da kam der Riss, der Kapselriss, und dann natürlich denkt man 39 oder 38, 39, ich bin ja gerade 40 geworden, ich kenne das Gefühl ein bisschen, ich bin kein Profisportler, ich merke es morgens. Und dieses Gefühl, ich glaube, das war heute ein Sieg für alle, die 39 schon über sind. Also das war wirklich gut, aber es war wirklich eine Leistung nach einem Jahr außerhalb des Rings. Klasse gemacht.
Yeah, this was definitely, he wouldn't have been surprised at all by any outcome today or tonight, because you didn't really know how Jürgen Brähmer would come back into the ring after the bad luck against Nathan Cleverly, after the injury in that fight. And of course, he's already 39 years of age. Kalle also just turned 40 years of age, and he feels it in the morning when he gets up from bed. He's not a pro, but it's definitely, you feel the age at a certain point. So it was definitely a victory for everybody who is 39 and above. Thank you. Thanks, Jürgen. Any questions from the floor? Simple question. Can you already say where the half final is taking place? Semi-final, sorry. The semi-finals will be around February time in the super middleweights. Where they will be, we don't know at the moment. That's signed down to the promotional division of the promoter and the board of the promoter. So I'm representing the boxing side of things, but a good guess would be somewhere in Europe. Wo das Semifinale stattfinden wird, ist im Moment noch nicht sicher. Es wird im Februar sein. Wo, wissen wir noch nicht. Das hängt von Komosa ab. Ich bin verantwortlich für die sportliche Seite. Aber man kann schon mal davon ausgehen, dass es in Europa sein wird. Ich habe auch schon Reggie Hatton in England geschlagen. Also, es wäre für mich jetzt nichts Neues, in England zu boxen oder irgendwo anders in Europa und so. Wenn die Eckdaten stimmen. Yeah, so this is not a problem for him at all. He has boxed in other countries in Europe or abroad also. It's not a problem at all. He has also, by the way, beaten Ricky Hatton already in England. So he's down for it if the conditions are right. Ich fand auch zum Beispiel der Einpunktrichter mit 4 Runden war auch, man redet öfters über Heimvorteile, aber der Einpunktrichter da mit 4 Runden oder 3 Runden, was ich nicht gehört habe, ich weiß nicht, das war auch ein bisschen falsch gesehen. Aber am Ende des Tages, man muss gucken, jetzt wo es geht. Es ist natürlich ein sehr großes Turnier, ein Turnier mit viel Preisgeld, wir haben über die $50 Millionen und die werden sich schon einen Ort aussuchen, wo Sinn macht für den Sport und für das Turnier. Richtigen Trainer in der Ecke, also ich bin ja jetzt hier fast allein, Sebastian Förster, unser Athletiktrainer natürlich mit dabei, da danke ich natürlich das ganze Team, was mit war, aber ich habe natürlich mit Michael Timm zusammengearbeitet und wie jeder weiß, ist zu der Hochzeit zu seiner Tochter und das wollte ich einfach nicht nehmen, er wollte hier bleiben unbedingt und ich habe gesagt, nein, fahr, mach das bitte, das mache ich auch alleine. Mit 39 Jahren kann man schon alleine aus dem Haus und ich weiß nicht, also ich habe mich körperlich sehr, sehr stark gefühlt. Also ich muss sagen, so in der körperlichen Verfassung war ich schon lange nicht mehr. Wir haben auch nochmal vielen Dank an Sebastian Förster, also wir haben, ich sag mal, sehr, sehr gute Athletikprogramme gefahren, die ich auch von meinen Sportlern, die ich selber trainiere, verlange, auch die bin ich durchgegangen und ich habe mich sehr, sehr gut gefühlt, aber man hat halt gemerkt, dass ich ein Jahr nicht geboxt habe und ein bisschen was kommt noch. Also das war nicht alles.